Украинерчу бусалбанийн умма урхаллин муфтийс Исмагилов СаӀид Киеверчу Искровская урам цӀе хийцар, керла цӀе цунна ялар доьху гӀалин куьйгалле. Цо бахарехь, урамна хилла еза Дудаев ЖовхӀаран цӀе. Юкъарчу гӀуллакхийн бала кхочуш Киеван бахархоша болийра Искровская ураман цӀе Дудаев ЖовхӀаран цӀарца хуьйцуьйту болам. Украинерчу масех гӀалахь бу Нохчийчоьнан хьалхарчу президентан цӀарах урамаш, элира муфтийс Кавказ.Реалиига. Цо кехат хьажийна Киеван кхеташоне, парламенте, ураман цӀе хийцар доьхуш. ГӀалин депутаташа шайн гуламехь дийцаре дийр ду ураман цӀе хийцар. Украинехь дуьххьара Дудаев ЖовхӀаран цӀе елира урамна Львов гӀалахь 1996-чу шарахь. Тахана Дудаев цӀе лелош урамаш ду Стамбулехь, Анкарахь, Амманехь, Львовехь, кхечу масех гӀалахь. Нохчийчуьрчу Устрада гӀалара схьаваьлла вахархо бехктакхаме озийна Ислам пачхьалкх олучу тӀеман гӀеран декъехь хиларх шеко йолуш. 26 шо долу Устрада гӀалара Абакаров А. Шемарчу низамехь йоцучу тӀеман тобанехь хилар билгалдаьлла Ӏедалан ницкъашна. Хаам бина Кавказский узел ресурсе Нохчийчуьрчу талламан комитетан урхаллин белхахочо. Нохчийчуьрчу урхаллин хаамца, Шемахь тӀемаш буьйлабеллачхьана схьа цигахь дакъалаца дӀавахана 800 герга махкара вахархо. Оьрсийчоьнан Федерацин кхеташонан декъашхо лаьттинчу Арашуков Рауфна 1 миллиард ах миллиард сом охьадилла тӀедожийна Ӏедало. Конфискаци йийр ю цуьнан доларчу 73 гӀишлонна, церан декъехь ю, масала, пхи петар исс цӀа, кхузза тӀекӀалдина Адиюх Палас хьешан цӀа, ресторан, ворхӀ лаьттан дакъа, ейтта машен, дуккха а дети деши. Кхушара юьххьехь Федерацин кхеташонан шен белхан меттехь лецира сенатор Арашуков. Цигахь цунах лаьцна къамел дира инарла-прокурор Чайка Юрийс. Шолгӏачу дийнахь низаме даьккхира иза лацар. Арашуков Рауф бехке во зуламхойн тоба кхолларна а, ши стаг вен кечам барна а.